Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan yang kami hormati dan para peminat falak astronomi yang mengikuti fanpage bahagian falak dan sumber maklumat Jabatan Mufti Kerajaan Negeri Sembilan. Selamat kita bertemu lagi pada malam ini untuk sebuah bicara santai falak yang pada malam ini insya-Allah akan ditemani oleh saya. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi syahri sadri wa yassir li amri wa tu'matan lisani yafqahu qawli. Tuan-tuan, puan-puan, apa kabar? Sekali lagi saya sampaikan mudah-mudahan kita dalam keadaan sehat walafiat, diberikan kesehatan dan juga yang paling penting tetap menjaga diri sebab selain daripada COVID-19 yang masih ada di luar sana, kita pun sekarang ini berada pada suatu musim yang agak panas ya. Oleh sebab itu mari kita sama-sama menjaga kesehatan kerana kesehatan itu mahal harganya. Alhamdulillah saya berkesempatan lagi pada malam ini untuk menyampaikan sebuah bicara santai falak pada tuan-tuan dan puan-puan dan para peminat falak di sana, dan sekiranya tuan-tuan dan puan-puan dapat berkongsi maklumat maupun apapun yang berkaitan dengan falak, bolehlah mengikuti fanpage ataupun memberikan komen pada fanpage bahagian falak dan sumber maklumat Jabatan Mufti Kerajaan Negeri Sembilan. Hari ini saya agak nervous sikit, mungkin kerana sejuk sangat kot aircon ni. Alasan. Jadi saya cuba santai sikit. Okey. InsyaAllah pada malam ni kita akan bercerita lagi untuk kesekian kalinya. Kalau cerita tu lebih santai kan. Kalau kita buat bukan cerita, nanti katanya macam kuliah pula. Tapi kalau persembahan saya macam kuliah, tolong beritahu ya. Sebab mudah-mudahan boleh diperbaiki dari waktu ke waktu dan dari masa ke masa. Baik. Okey, sebelum saya melanjutkan cerita pada malam ni, mungkin tuan-tuan dan puan-puan pada beberapa minggu terakhir ini telah mendapat beberapa maklumat dan berita berkenaan dengan falak. Maka pada malam ni saya akan memulakan sesi cerita kita pada malam ni dengan beberapa berita daripada astronomi yang amat terkini ya. Yang pertama, saya rasa saya akan share dulu tentang okey, sekejap ni technicality perlu disesuaikan. Okey. So saya memberikan nama kepada sesi saya yang pertama ni adalah buletin langit, kalau disingkat bulat. Jadi kalau mungkin dalam buletin langit ni saya akan berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan dan para peminat falak yang ada di luar sana yang juga memiliki mungkin pengalaman yang jauh lebih banyak dibanding saya. Bolehlah kita saling berkongsi ya, pengalaman dan lain sebagainya sekiranya ada apa-apa yang perlu diupdate dalam bidang astronomi dan juga angkasa ini. Okey, yang pertama saya nak berkongsi pada 15 hari bulan Februari yang lepas ya, Jabatan Meteorologi Malaysia telah Kementerian Alam Sekitar dan Air pada 15 hari bulan yang lepas telah menerbitkan siaran media berkenaan dengan keadaan cuaca beberapa minggu akan datang ya. Dan menurut agensi tersebut, negara kini sedang berada pada fasa akhir monsun timur laut yang dijangka berterusan hingga pertengahan bulan Mac ya. Dan dalam tempoh ini taburan hujan adalah agak rendah ya. Maknanya kita akan kurang mendapat hujan dan terutama di utara semenanjung. Okay? Dan cuaca panas yang dialami pada ketika ini adalah suatu fenomena biasa dan sepanjang tempoh Februari hinggalah ke bulan April setiap tahun. Jadi kita tahu monsun timur laut ni kalau di awal-awal tu dia akan membawa banyak hujan, dan juga kita tahu di negeri-negeri di pantai timur akan menghadapi musim tengkujuh dan lain sebagainya, banjir dan lain sebagainya. Okey, tapi daripada siaran media daripada Jabatan Meteorologi ini, mereka memberikan sebuah information kepada kita bahawa kita akan mengalami cuaca panas, dan berdasarkan maklumat tersebut
para peminat palak di setengah tempat ya, di setengah tempat di Semenanjung khususnya berkemungkinan besar memiliki peluang untuk melihat langit malam yang kurang awan dan juga aktiviti cerapan astronomi yang asas ya boleh dilakukan seperti yang dengan menggunakan mata kasar, seperti contohnya mengenal bintang, buruj, dan aktiviti lain yang bersama dengan keluarga ya di depan rumah, bukan pergi tempat jauh-jauh. Jadi kebiasaannya pada musim panas ataupun pada akhir penghujung monsun timur laut ni cuaca agak panas dan biasanya di setengah tempat awan ada tapi agak kurang. Jadi kita masih melihat bintang-bintang yang bertaburan di angkasa raya dan kita boleh menggunakan aplikasi ya peta bintang digital yang boleh di download ya, seperti contohnya Sky Safari ataupun Heaven Above ya, dan aplikasi-aplikasi lainnya yang semuanya percuma ya, boleh dimuat turun. Selain itu, kalau sekiranya tuan dan puan memiliki binokular dan juga teleskop kecil, bolehlah mencerap permukaan bulan ya, dan insyaallah kita akan coba dapat melihat bintang-bintang di angkasa yang dalam keadaan mungkin awan agak sedikit kurang ya, bukan tidak ada awan sama sekali tapi ada awan, dan kita boleh melakukan pencerapan ya, dan tetapi walaupun begitu kita tetap menjaga SOP sehingga tetap menjaga kesehatan walaupun berada di luar rumah, dan semuanya dilakukan pada malam hari ya. Okey, itu yang berita yang pertama. Berita yang kedua adalah pada minggu lepas saya sudah juga memaklumkan bahawa telah dilakukan cerapan bulan Rejab 1442 di beberapa tempat di Malaysia bersamaan dengan 30 Jumadil Akhir 1442, dan antara balai cerap yang menjalankan cerapan ini antaranya adalah di Balai Cerap Teluk Kemang, Balai Cerap Selangor, Balai Cerap Alor di sini mungkin, dan juga beberapa balai cerap yang lain, Baitul Hilal lainnya yang ada di sekitar Malaysia. Dan cerapan tersebut seperti mana minggu lepas saya katakan agak menarik kerana hilal yang kita akan cerap itu berusia ketika matahari terbenam adalah sekitar 16 jam. Dan kalau kita lihat 16 jam ini adalah suatu umur yang amat kecil. Jadi boleh bandingkan kalau ketika istima atau ketika bulan berada di depan matahari, dalam arti kata secara secara astronominya ia sejajar itu ya. Mereka umur bulan adalah kosong, tetapi setelah beberapa minit atau setelah beberapa jam sampai di suatu sudut tertentu ia akan jumlah jamnya akan meningkat dan akhirnya kita boleh melihatnya dalam bentuk hilal. Dan semakin kecil jam yang dipaparkan ataupun umur hilal ini adalah kita akan mendapati semakin tipis permukaan bulan yang dapat dikesan, baik itu gunakan teleskop apalagi menggunakan mata kasar ya. Oleh itu ini adalah suatu cerapan yang amat mencabar sehingga ia memang memerlukan ia memerlukan tidak cuma konsentrasi atau penumpuan, tetapi juga ia memerlukan alat-alat yang canggih ya untuk membantu kita melihat hilal tersebut. Dan alhamdulillah setelah cerapan berakhir pada sekitar jam 8 malam, beberapa pencerap di beberapa lokasi cerapan telah mengesan hilal dan merakam image tersebut. Jadi image tersebut boleh tuan dan puan dan para viewers boleh melihat bagaimana bentuk hilal berusia ataupun berumur 16 jam ini dengan bantuan kamera digital ya. Dan sebenarnya kita nak, kalau bagi orang awam mungkin cerapan hilal ini adalah untuk menentukan tanda masuknya waktu bulan baru. Tapi bagi para ahli falak dan juga ahli astronomi, hilal yang kita tampak amat tipis nih, kita boleh membuat kajian ya, dan kita boleh mempelajari perilaku bulan yang mungkin selama ini kita tidak tahu. Dan ini adalah hilal Rejab yang diperoleh di Balai Cerap Teluk Kemang ya. Dan kami juga mendapatkan hilal Rejab di Balai Cerap Selangor. Okay? Jadi nampak ia sangat halus dan memerlukan sedikit
kerja untuk memastikan hilal tersebut dapat muncul di dalam kamera, dan inilah dia hasilnya. Ia tidak mudah dan ia memerlukan kemahiran, ya, kemahiran. Baik, itu mengenai dengan hilal minggu lepas. Sekarang umur bulan mungkin sudah hampir 7 atau 8 hari, maknanya sekarang sudah besar, dan kita akan melihat hilal ini lagi pada nanti sekitar bulan Mac, ya, tengah bulan Mac, ya, 30 hari, 23 hari akan datang. Okey. Selanjutnya berita berkenaan astronomi atau falak yang spektakular seminggu terakhir ini adalah berkenaan dengan penerokaan angkasa, iaitu penerokaan planet Marikh. Kita tahu planet Marikh dalam masa beberapa hari dikunjungi dilawati oleh beberapa satelit, beberapa probe, beberapa rovers yang datang kepadanya, dan soalannya kenapa semuanya nak pergi ke Marikh pada masa yang sama. Jadi jawabannya secara astronomis adalah kerana kedudukan Marikh pada saat ini, ia berada pada kedudukan yang hampir dekat dengan bumi, sehingga tidak perlu banyak bahan bakar yang perlu diperlukan ke sana, ya. Jadi ini berkaitan dengan kos dan lain sebagainya. Dan pertama kita menerima kabar daripada UAE, negara UAE. Mereka telah mengawali lawatan ke planet Marikh dengan apa yang dipanggil sebagai Mars probe dengan nama The Hope, ya, ataupun bahasa Arabnya Al-Amal, pada 9 Februari yang lepas. Jadi mereka telah memasuki orbit Marikh, ya. Al-Amal ini telah memasuki orbit Marikh pada 9 Februari yang lepas, dan ini di projek penerokaan Marikh oleh UAE sebagai mungkin bertakat ini negara Arab pertama, ya, di dunia yang melancarkan misi ke Marikh, adalah disebabkan mereka menyambut tahun ke-50 pembentukan UAE. Dan misi probe ataupun The Hope ini adalah untuk mempelajari ataupun mengkaji tentang atmosfera, cuaca, dan juga iklim Marikh selama beberapa bulan. Dan roket pembawa probe ini telah dilancarkan di Tanegashima Center di Jepun pada 19 Julai 2020. Jadi kalau nak sampai ke Marikh ini lebih kurang diperlukan masa sehala itu 7 sampai 8 bulan. Jadi kita mungkin Marikh tidak begitu jauh, ya, untuk sampai ke sana, dan beberapa negara sudah pun ke sana. Okey, itu adalah tentang visi penerokaan Marikh UAE yang saya rasa ini menjadi suatu motivasi buat kita, negara-negara yang ada di negara Asia Tenggara ini, terutama untuk juga dapat mengirim, ya. Dan tentunya mereka tidak melakukannya sendiri, mereka juga berkolaborasi dengan banyak negara lain untuk sampai ke sana. Yang selanjutnya adalah misi penerokaan Marikh yang kedua, iaitu tidak lama selepas saja The Hope, iaitu misi penerokaan Marikh Tianwen-1. Ya, Tianwen-1 ini milik China, ya, dan yang dilancarkan pada 23 Julai 2020 tahun lepas. Ya, berbeza dengan Hope, Tianwen-1 ini berada di atas atmosfera Marikh untuk beberapa bulan, dan dia akan dijangka mendarat di Marikh pada bulan Mei atau Jun 2021. Artinya kalau yang tadi The Hope tu hanya akan berada di atmosfera Marikh untuk sampai beberapa bulan, tetapi untuk penerokaan China ini atau Tianwen-1 ini dia akan menunggu sampai bulan Mei atau Jun, karena di dalam dia ada probe dan juga ada orbiter. Jadi pada masa ini mereka akan mengumpulkan dulu data-data atmosfera, data-data yang berkenaan dengan iklim, ya, di atas, dan kemudian setelah itu ketika mendarat mereka dapat menggunakan Tianwen rover untuk mencari ataupun mengkaji geologi permukaan Marikh, tanah, batu-batuan, dan juga mungkin juga bukti kewujudan air, ya, di Marikh.
Jadi dan mereka akan mencari di kawasan yang dinamakan sebagai Utopia Planitia, dan pada masa yang sama juga Tianwen ini yang probe ataupun yang orbiter, mereka akan mengambil juga data-data cuaca dan lain sebagainya. Jadi ini adalah penerokan China yang juga spektakuler, yang memang sangat dibanggakan oleh mereka. Lalu yang terakhir, saya rasa saya yakin banyak juga cikgu-cikgu, anak murid yang mungkin tadi malam tidak tidur karena satu lagi misi angkasa, yaitu penerokaan marikh daripada negara Amerika. Negara Amerika tidak asing dalam penerokaan marikh ya. Mereka telah melancarkan beberapa kali siri kajian ataupun siri satelit untuk sampai ke sana, dan tadi malam atau tadi pagi ya, pada 19 Februari tadi pagi waktu Malaysia, sebuah Mars rover ya, ataupun kendaraan peraya yang diberi nama Perseverance telah berjaya mendarat di satu kawasan yang dinamakan sebagai Kawah Jezero ya, saya Jezero, dan ini adalah untuk melengkapi dua lagi projek kendaraan sebelum ini, yaitu Curiosity dan juga Lander Insight ya. Dan yang membuatnya menarik adalah pada ketika dia mendarat, tidak lama kemudian kamera ataupun mata yang dipasang pada Perseverance itu dapat berfungsi dan akhirnya dapat mengambil gambar dari image yang pertama ya, daripada Perseverance yang kita lihat di sebelah kanan nih ya, sebelah sini. Jadi mungkin masih black and white ya, tapi biasanya kalau astronomer ataupun ahli sains mereka akan melihat gambar dalam bentuk hitam putih itu lebih tinggi nilainya dibandingkan yang berwarna ya. Itu ada sebab saintifiknya. Jadi yang menarik tentang penerokan marikh ini, kita tahu Amerika dah pergi, China dah pergi, UAE dah pergi. Dia makan masa lebih kurang hanya 7-8 bulan saja untuk sampai ke sana, pergi, dan 7-8 bulan untuk balik. Artinya ada kemungkinan juga manusia boleh pergi ke sana. Tentunya sebelum pergi kita kena riki dulu lah, kena tahu dulu tempat tu boleh ke hidup ataupun bagaimana nanti nak sebab di sana berapa lama. Okey, dan yang menarik adalah satu soalan saya, ini yang berkaitan dengan falak. Seandainya seorang Islam ya terpilih untuk berangkat atau pergi ke planet marikh, kira-kira macam mana agaknya dia nak menghadap kiblat? Ini adalah soalan yang harus kita sediakan jawabannya, terutama daripada ulama-ulama dan juga ahli falak, kerana kemungkinan besar kita akan punya kesempatan untuk berada di planet marikh, dan tentunya sebagai Muslim kita tidak boleh meninggalkan ibadah kita, sehingga oleh itu kita mesti menyiapkan juga, seperti mana saya ingat saya beberapa tahun ya, lama dulu ketika angkasawan pertama Malaysia berangkat ke ISS, kita ada satu persidangan yang besar untuk mengumpulkan pakar-pakar, ada ulama, ada pakar saintis dan lain sebagainya, untuk membincangkan bagaimana supaya soal mereka ataupun Muslim tadi, kalau yang berangkat ketika itu adalah angkatawan Muslim, bagaimana mereka tetap solat, berpuasa dan juga melaksanakan ibadah di ISS. Nah, sekarang soalannya adalah apabila kita semua boleh pergi ke UAE. Ingat, UAE adalah negara Islam yang majoritinya Islam, dan mungkin saja mereka punya peluang ya, negara-negara yang kaya ya, mereka ada peluang untuk pergi ke sana. Baik, itu adalah berita kita. Tak sangka cakap-cakap pun sudah 20 minit berkenaan dengan berita astronomi dan angkasa, buletin yang tadi saya katakan. Jadi kita bolehlah melihat bagaimana perkembangan negara-negara di sekitar kita yang selama ini mungkin tidak pernah ada nama atau muncul sekarang sebagai salah satu negara-negara yang sudah memiliki kemampuan untuk pergi ke planet-planet lain. Yap, siap. Okey. Selanjutnya kita masuk ke kita punya cerita malam ni yang kemarin tidak, ataupun minggu lepas tidak selesai, dan mudah-mudahan masih boleh mengikuti. Jadi
seperti mana yang telah saya katakan dari awal bahwa tujuan ataupun buruj kita yang dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala ini, kita kena tahu bahwa ia tertulis di dalam Al-Quran surah Al-An'am ayat 97, di mana dia menjadikan bintang-bintang supaya kamu berpedoman kepadanya dalam kegelapan malam di darat dan di laut, dan sesungguhnya kami telah jelaskan tanda-tanda kami satu persatu bagi orang-orang yang mengetahui, ya. Oke, baik. Yang pertama, ini buruj yang minggu lepas saya sudah sampaikan. Bagaimana hasil cerapan tuan-tuan? Ada yang berjaya mengesan buruj ini? Ya, saya pikir buruj ini saat ini masih lagi berada di atas ataupun sudah melepasi zenit, tapi masih di atas kepala kita, ya. Dan buruj ini adalah buruj yang paling mudah untuk dicerap, paling mudah sebagai mudah untuk kita jadikan rujukan. Ada 2 bintang besar di sini, ada Betelgeuse, Rigel, dan kemudian ada 3 bintang sini, Al-Nitak, Al-Nilam, dan Mintaka. Dan ada satu, kalau cuaca betul-betul clear, kita akan nampak satu glowing flare ataupun glare, ya, di sini yang kita namakan sebagai Orion sword, ya, pedang. Ya, kalau ini belt, ini ikat pinggang, yang ini adalah sword. Oke, namanya Orion, ya. Nanti kalau masuk ulang kaji, nanti kita boleh ulang kalau misalkan ada soalan berkenaan dengan ini. Biasanya munculnya di musim sejuk, ya, biasanya. Oke, baik, kita masuk. Tuan-tuan perempuan agaknya berapa lama yang tahu atau hafal tentang arah nih, ya. Yang pertama, kita memang tak perlu hafal semua, tapi kita perlu tahu bahwa kalau kita berdiri ke timur, maka di belakang kita adalah barat. Kalau kita menghadap ke utara, berarti di belakang kita adalah selatan. Dan hal-hal semua ini akan kita lihat secara kalau kita menghafal, kita akan mudah untuk mengingat ini kembali, timur, barat, utara, dan selatan. Dan untuk buruj, kita hanya akan melihat satu arah, dan nanti yang lainnya gitu akan boleh kita lihat di kanan atau di kiri atau di belakangnya. Oke, baik. Selanjutnya buruj yang kedua yang akan saya perkenalkan sebagai buruj penjuru langit pada malam ini adalah buruj apa nih? Ini adalah sebuah buruj yang terkenal, tetapi ia sebenarnya adalah bahagian kecil, ya, bahagian kecil daripada asterism, ataupun sebuah buruj yang lebih besar yang kita tahu, ya. Nah, ini adalah kalau kita tengok betul-betul ada beberapa bintang yang besar di sini, ada yang warna kuning, ada yang warna putih dan biru. Oke, buruj ini adalah buruj yang dinamakan sebagai Ursa Major. Jadi kalau kita lihat Ursa Major adalah burujnya, sedangkan bentuk yang tadi kita lihat adalah asterism, yaitu bentuknya biduk. Kalau setengah tempat panggil biduk, ada setengah tempat panggil sendok, ada setengah tempat ada gayung besar. So kalau kita tengok di sini, bentuk dia macam ni sebenarnya. Jadi dia ada dua beruang, ya, dua beruang yang besar, dan yang kita nampak tu hanya sebahagian saja, ya, iaitu yang kita nampak hanya sebahagian saja, yang bentuknya seperti sudu ataupun sendok, ya. Dan dia ada dua ni, ada Ursa Major dan Ursa Minor. Jadi ceritanya ni kalau ikut mitologi Greek, ya, adalah ni ceritanya panjang, nak cerita tidak, tapi sebelum cerita saya rasa tengok dulu ni. Jadi bintang ataupun biduk atau sendok atau gayung besar ni terlihat pada latitude positif 90 hingga negatif 30, ya. Dan untuk mengenal pastinya, kita ada 7 bintang yang membentuk corak gayung, dan ada gayung besar, ada gayung kecil, dan yang menariknya, semua itu mengitar ataupun mengelilingi satu bintang yang dinamakan sebagai bintang Polaris atau bintang kutub. Dan untuk melihatnya, kita dapat melihatnya pada waktu yang terbaik, yaitu di bulan April, dan ini digunakan sebagai petunjuk arah utara. Oleh kerana kita di Malaysia berada di latitude yang
ya tidaklah tinggi sangat utaranya, tetapi kita berada di utara Khatulistiwa, jadi kita memiliki peluang ya untuk melihat Buruj Biduk ni dengan lebih baik ya. Kalau kita pergi ke negara yang lebih atau di negeri seperti Langkawi ataupun Perlis, kita boleh nampak mungkin lebih tinggi lagi kawasan ini. Kenapa? Karena Buruj ni kalau kita tarik ya ini adalah namanya. Jadi ada Al-Qaid, Al-Qor atau Mizar, Aliot, Melgrez, Feda, Dube dan Merak ya, Merak. Ini semua macam nama Arab. Ya, karena memang orang-orang Arab inilah yang yang menggunakan Buruj ni untuk perjalanan mereka ya, Buruj ni. Okey, dan kalau kita perhatikan bagaimana negara-negara ataupun orang-orang pelaut Eropah itu boleh sampai ke tanah Nusantara ini adalah karena mereka mampu untuk dan boleh balik lagi ke negaranya adalah dengan melihat kepada kedudukan Polaris yang ada di di atas kepala mereka. Jadi kalau latitude kita di Kuala Lumpur misalnya 3 darjah, berarti maknanya bintang Polaris ni hanya 3 darjah daripada ufuk. Kalau misalkan kita berada di tempat yang lebih utara sebagai contoh, Langkawi misalnya, dia akan lebih tinggi. Dan kalau kita berada di negara yang latitude-nya lebih tinggi macam Arab ke ataupun UK ke, dia Polaris ini akan berada lebih tinggi dari itu. Oleh kerana itu kita boleh nampak macam mana ia berpusing ya, ataupun berpusing mengelilingi satu yang kalau kita dedahkan kamera pada tempat tu secara dalam masa beberapa minit, maka kita akan nampak seolah-olah seluruh bintang ni mengelilingi satu titik yang ada di sini yang disebut sebagai bintang kutub ataupun bintang Polaris ya. Jadi tentunya ini tidak akan berlaku dalam realiti, kita tak boleh melihat ini dengan mata ya, tetapi kalau kita menggunakan kamera, sekali lagi gunakan kamera, kita dedahkan pada langit tersebut, kawasan tersebut pada beberapa mungkin dalam masa 5 sampai 10 minit, kita akan dapat melihat gerakan sirkumpolar ini dengan begitu cantik. Okey. Dan untuk Buruj Big Dipper ataupun Biduk ni, kita dapat lihat ketika matahari terbenam ya, ia dapat digunakan untuk menentukan tanda musim apa pada ketika itu. Jadi ini banyak digunakan di negara-negara yang memiliki 4 musim ya. Jadi kalau misalnya ketika malam matahari terbenam saja, Buruj ini berada di sebelah kanan ya, karena ini semua akan mengarah ke sini ya, maka mereka tahu bahawa itu sudah bermulanya musim sejuk atau winter ya. Kemudian kalau misalkan pada setelah beberapa bulan Buruj ini berada di atas ya, bentuknya macam sudu yang terbalik ni, so dia musim ini kita boleh katakan musim spring ya. Spring tu apa? Musim bunga bunga kan? Okey, musim semi atau musim bunga. Jadi kita dapat melihat Buruj ni berada di atas ya, 7 bintang ni berada di atas mengarah pada satu kawasan. Dan kalau seandainya ketika matahari terbenam mereka melihat Buruj ni berada di sebelah kiri, maknanya kita tahu bahawa pada masa itu musim summer atau musim panas bermula ya, karena dia akan berpusing seperti ini dan selanjutnya seperti ini. Dan kalau seandainya Buruj tu berbentuk seperti ini pada ketika matahari terbenam, maka kita dapat lihat malam tu ini adalah permulaan pada musim gugur atau musim fall ya. Ya, jadi begitulah bagaimana orang-orang di latitude utara mereka menggunakan Big Dipper untuk mengetahui perubahan musim. Kenapa yang terkenal latitude utara? Sebab kita tahu bahawa majoriti penduduk dunia berada di utara. Ya, kerana majoriti penduduk dunia ada di sebelah utara, sehingga kita boleh banyak sekali tamadun yang berada di kawasan tersebut. Okey, dan saya tak habis lagi cerita ni.
Jadi kalau kita lihat di sini ada Polaris, jadi kita ukur misalkan sebab Polaris ini tak bergerak, dia ada kat situ saja sampai bila-bila, ya, at least for 20,000 tahun lagi mungkin. Jadi ia akan seorang pelaut itu akan melihat ketika dia berangkat daripada titik dia nak berangkat ni dari pelabuhan ni, berapa tinggi Polaris tu di tempat dia berangkat tu. Setelah itu mereka mencatat dalam buku log, dan lepas tu mereka akan bergerak. Ketika mereka bergerak, lama kelamaan setelah beberapa jam atau beberapa hari, mereka akan ukur balik berapa ketinggian Polaris dari tempat mereka berada di tengah laut tu. Jadi dari situ mereka tahu bahawa mereka ini sebenarnya sedang menuju ke mana. Dan ketika setelah berhari-hari, berbulan-bulan pelaut, mereka akan meletakkan itu dalam carta perjalanan mereka, dan akhirnya ketika mereka nak balik, mereka akan rujuk balik bagaimana sebagaimana mereka memulakannya tadi. Jadi dari tempat yang akan mereka tuju, berapa ketinggian Polaris itu, dan lama kelamaan berapa ketinggian Polaris untuk sampai kembali ke negara ataupun negeri mereka. Jadi itulah yang dilakukan oleh para pelaut khususnya, dan juga mungkin juga para pedagangnya di Jazirah Arab, karena Jazirah Arab juga menggunakan Polaris ini sebagai dalam perjalanan. Kalau cerita singkatnya daripada Burus ni adalah beruang kecil ni adalah anak kepada beruang besar ni. Jadi beruang besar ni adalah ibu yang disumpah oleh seorang dewi, ya, seorang ini kerana dianggap telah melakukan suatu kejahatan, akhirnya dia disumpah dan akhirnya menjadi seekor beruang. Dan ketika itu dia memiliki anak, dan anak ini kemudian membesar menjadi anak yang kuat dan boleh dikatakan paling handsome lah. Jadi apa yang berlaku adalah setiap hari ibu ni, seekor beruang yang sudah jadi seekor beruang ni selalu melihat anaknya bermain, ya, dan ialah namanya kasih seorang ibu kan. Jadi melihat anaknya bermain dan lain sebagainya. Akhirnya pada satu ketika dia tak tahan lagi menahan rindu, akhirnya dia mencuba untuk mengejar anak ni, untuk memeluklah anak ni ceritanya. Jadi apa yang berlaku, anak ni melihat ibu ini sebenarnya dalam rupa beruang, dan akhirnya tanpa mengetahui bahawa dia adalah ibunya, anaknya ini kemudian membunuh ibunya ini. Dan akhirnya ketika itu menurut mitologi Greek, ya, ini dewa yang tertinggi ketika itu, Zeus, melihat ini adalah suatu kisah yang amat sedih, dan meletakkanlah kedua-dua menjadikan anak tu menjadi seekor beruang, dan juga diabadikan kedua-duanya di langit di atas sana. Itu adalah cerita di mitologi Greek. Di tempat lain ceritanya lain. Jadi bergantung pada latitude tempat, ya, di mana dia melihat. Mungkin cara pandang terhadap Burus itu juga berbeza, ya. Jadi kita mungkin boleh dapat dalam satu Burus, misalkan Burus Sudu ni boleh dapat cerita macam-macam dari pelbagai bangsa, ya, kerana disitulah keunikan cerita angkasa ni. Kalau kita bawa cerita ni ke tempat lain, mungkin mereka agak asing, ya, karena mereka punya cerita sendiri. Dan itulah berkenaan dengan Big Dipper. Dan yang menarik tentang Polaris pula, yang dimana semua Burus bintang itu ataupun bintang-bintang itu nanti mengarah kepada tengah ni namanya Burus Big Dipper ni, dan di tengahnya ada Polaris. Nah, Polaris sendiri adalah sebuah bintang yang dikenali sebagai bintang kutub dengan magnet. Dia adalah sebuah bintang variable ataupun pemboleh ubah, dia berdenyut-denyut gitu, ya, cahayanya yang antara 1.86 hingga 2.13 magnitude. Artinya dia terang sekejap, agak malap, terang sekejap, karena dia termasuk dalam sistem variable star, atau dalam astrofisik kita panggil sebagai sistem bintang kedua, ya. Variable star, pemboleh yang boleh berubah, ya, oleh banyak sebab. Sekarang ni kita kutub utara kita sekarang ni kalau kita pergi ke sana, ya, kita akan nampati bahawa Polaris itu berada betul-betul di atas
kepala kita dan kita dapat mengetahuinya dari banyak kita boleh nampak. Tetapi ternyata setelah dibuat research berdasarkan daripada kajian-kajian lukisan-lukisan yang ada di di dalam gua dan juga catatan-catatan sejarah dinasti-dinasti di Mesir maupun di Cina, ya, mereka punya catatan sejarah beberapa ribu tahun yang lalu ternyata Polaris bukanlah bintang kutub. Dulu namanya adalah bintang Tuban. Ya, Tuban bukan nama tempat tapi nama sebuah bintang, ya. Dan dijangka pada beberapa ribu tahun akan datang posisi Polaris ini akan digantikan oleh sebuah bintang yang lain dinamakan sebagai berhampiran dengan Deneb yang berada di Buruj Cygnus ataupun Ansar. Dan dia akan berputar seperti ini. Jadi boleh bayangkan kalau kita, ini adalah kesan yang dinamakan dalam astronomi dipanggil sebagai precision ataupun presesi, ataupun kalau kita ini ada globe, dia akan begini. Okay. Dia mengarah kepada satu kawasan yang tertentu, ya. Tapi ini hitungannya bukan 1 hari, 2 hari, sebulan, 2 bulan. Tetapi ini hitungannya adalah ribuan tahun, ya. Oke, baik. Itu tentang Polaris. Dan yang menarik juga tentang Polaris ini yang menarik juga dengan kawasan di Ursa Major ataupun di kawasan Big Dipper ini adalah mereka memiliki yang dinamakan sebagai meteor shower Ursid yang akan dilihat kalau dalam tahun ini sekitar bulan Desember tahun ini. Oke, saya dapat ini daripada Space Date and Time, ya. Kita boleh nampak. Di sini ada satu namanya Ursid. Jadi begitulah Buruj yang utara kita bertuah karena kita berada di hemisfera. Walaupun tidak begitu jauh, tapi kita dapat melihat. Saya dari rumah saya yang kecil nih, dari Gombak nih, saya setiap pagi boleh nampak Buruj nih. Ya, setiap pagi sebelum subuh tuh kita boleh nampak bagaimana Buruj nih terbentuk dengan begitu indah sekali. Kalau kita dapat menghubungkan semua titik-titik itu membentuk sebuah sudu ataupun biduk sudu ataupun sendu. Tapi bagi setengah tempat dia bentuknya digambarkan sebagai biduk. Biduk itu apa? Kan kita selalu dengar kan cerita biduk. Biduk itu adalah kapal kecil. Jadi kalau nak dibayangkan macam mana bentuk kapal di sini, ia memang memerlukan sebuah perspektif lain ataupun sebuah creativity untuk membayangkan ia adalah sebuah biduk ataupun kapal. Jadi seperti mana tadi katakan ada Ursa Major, ada Ursa Minor, maka ada biduk besar dan ada biduk kecil. Jadi kita boleh lihatlah nanti bagaimana bentuk biduk ini. Oke, baik. Ini ruangan komen nampaknya penuh dengan perdebatan ini. Oke, tak apa, bagus. Saya tak boleh tengok dulu untuk sementara ni. Saya nak habiskan dulu ni. Baik, Buruj yang selanjutnya. Kalau Buruj tadi Orion kita boleh lihat utara. Kalau Orion kita boleh lihat barat, boleh lihat timur, ya. Kalau dia terbit, maknanya kita nampak dia terbit di sebelah timur. Kalau terbenam, dia akan terbenam di sebelah barat. Kalau Polaris, dia berada di sebelah utara. Kalau kita nampak Buruj tu. Nah, sekarang ni ada satu Buruj, ya. Kita dapat lihat di screen. Kalau anda boleh bayangkan bagaimana Buruj ini dapat disambungkan. Tetapi kalau kita melihat dia dalam bentuk reality, saya amat takjub ataupun sangat kagum. Kerana memang bentuknya betul-betul macam gergasi yang amat besar, ya. Sama seperti Orion. Kalau Orion tu ketika dia terbit, ya, ia akan seolah-olah seperti suatu makhluk yang amat besar. Ya, kalau kita membayangkan ia adalah sebuah pemburu, ya. Tapi objek yang satu ini juga tidak kalah besar dan juga gergasinya, size-nya, ya. Oke, ada lagi? Oke. Baik, kita lihat di sini Buruj yang kita kenali ini adalah Buruj Scorpius. Buruj Scorpius setengah tempat memang lebih mudah untuk kita kenali sebagai Buruj kalajengking ataupun kala.
Tapi bagi orang Jawa, dia disebut sebagai lintang kelopo doyong ataupun lintang banyak anggrem ya. Jadi bagaimana dia boleh dapat nama tu, nanti kita lihat ceritanya. Jadi dia berada di kawasan latitude positif 40 darjah hingga negatif 90 darjah. Maknanya kalau kita lihat di selatan, kita boleh nampak sampai ke selatannya bumi ni, kita boleh nampak lagi Buruj ni kerana dia sampai negatif 90 ya. Jadi orang-orang di kutub utara memang tidak akan nampak, di bahagian lebih daripada 40 ni memang tidak akan nampak Buruj ni. Jadi kita yang di Kuala Lumpur, yang di kawasan Khatulistiwa ni bertuah kerana kita boleh nampak semua Buruj ni dengan lebih mudah. Dan untuk mengenal pasti Buruj ni, ada satu Buruj, ada satu bentuk di sini yang kita kenali sebagai satu bintang yang dikenali sebagai Antares ataupun the heart of or Scorpius, ataupun hati atau jantungnya Scorpius. Jadi kalau kita nak bayangkan, ini adalah sebuah bintang dinamakan sebagai Antares. Antares ni adalah super red giant yang amat-amat besar ya, amat-amat besar. Dan dia pun sebenarnya bukan satu sistem yang tunggal, dia terdiri dari beberapa bintang yang besar juga. Kalau ini adalah 1, 2, 3, kemudian ditarik, kita akan nampak dia seperti ekor kalajengking. Okey, kita lihat di sini. Dia waktu terbaik dia adalah pada bulan Julai. Maknanya kalau terbaik tu kita nampak dia di langit ketika matahari terbenam, kita nampak dia di langit dengan begitu luar biasa bentuknya. Okey, dan tetapi dia yang menarik tentang Scorpius ataupun Buruj Scorpius ni, dia akan selalu bertentangan dengan Orion. Jadi ketika Orion terbit, Buruj Orion terbit, maka Buruj Scorpius akan terbenam. Ya, jadi mengapa? Nah, ini menarik. Kisah ini menarik dalam mitologi Greek ya. Kita ada banyak cerita ni, jadi kita lihat yang mana yang menarik. Jadi yang pasti kalau Buruj Orion itu terbit, Buruj Scorpius akan tidak akan berada di langit. Kalau Buruj Scorpius terbit, maka Orion akan terbenam. Jadi waktu yang terbaik dia adalah bulan Julai. Yang pasti Orion tidak akan muncul pada bulan Julai. Okey, dan ia ada digunakan untuk untuk petunjuk arah selatan ya, selatan, tenggara ya ketika terbit. Jadi ada beberapa nama di sini. Kalau kita dapat di sini ada beberapa bintang besar ni dari AU. Yang Antares itu yang paling besar. Tapi ada bintang di depannya adalah Gravias. Ada Gravias, ada di ekornya ada Osaula, Lesata. Dan yang menarik tentang Buruj Scorpius ni ada banyak M. M itu adalah Messier ataupun jenis-jenis global cluster, open cluster objek astronomi yang amat luar biasa banyak. Jadi kita boleh nanti mungkin sesi-sesi berikutnya saya akan jelaskan apa itu global cluster, open cluster dan bagaimana untuk melihatnya. Karena dia betul-betul berada di pusat galaksi ataupun Bima Sakti. Jadi semua itu sebabnya ada banyak sekali. Dulu masa saya buat research, ini adalah Buruj kedua favorite saya kerana ada banyak M di sini ataupun global cluster, open cluster ada di sini. Jadi kalau saya nak buat pengimajan open cluster misalkan, saya akan pergi ke sini. Selepas saya dapat pengalaman misalkan mencerap M42 ataupun Orion Nebula, saya akan cuba untuk mencerap M yang lain, iaitu yang global cluster yang bentuknya macam, kalau Prof Zamri selalu kata itu macam nasi lemak dalam tu. Jadi global cluster namanya. Kalau open cluster tu yang lebih terbuka. Okey. Dan inilah bentuk kalajengking yang saya katakan tadi, dengan magnitude bintang yang cukup signifikan ya. Jadi Gravias ni 2.62, Zufa ni 2.32, Alniad 2.82, ni magnitude bintang. Antares 0.96. Dan di belakang ni ada Saula, Lesat dan Sargas. Inilah yang membentuk Scorpius menjadi sebuah Buruj yang amat dikenali. Dan Antares ni adalah sebuah bintang yang saya katakan tadi, super red giant, yang mana saiz dia adalah sehingga sehingga masuk ke orbit planet Mare ataupun planet Jupiter. Ia sangat besar kerana dia sudah berada di tahap akhir ya. Dia sedang berada di tahap akhir sebuah kitaran hayat bintang, iaitu super
red giant, dia sudah masuk ke bagian red giant. Dalam situasi red giant ataupun super red giant, dia sudah habis hidrogen, jadi yang dibakar adalah helium. Jadi dia adalah Antares ini adalah calon-calon daripada supernova yang boleh berlaku bila-bila masa. Okey, ada kelapa doyong ini tadi saya katakan tadi, kalau di Jawa ada 2. Kalau dia baru terbit, ia disebut sebagai lintang kelapa doyong, ya. Dan kalau dia terbenam, ia berbentuk seperti lintang banyak anggrem. Jadi kalau nak tahu banyak anggrem ni apa? Kalau kelapa doyong ni artinya kelapa mereng, kelapa yang agak ni, kita nampak ni macam kelapa yang agak ni macam tu, kelapa. Tapi kalau banyak anggrem ni, kalau kita lihat betul-betul bentuknya macam swan ataupun angsa. Bahasa Melayu angsa. Ya, mungkin. Jadi ini kepala, ini adalah ekor dia. Jadi banyak anggrem. Jadi dalam sistem kalender musim di Jawa, kehadiran lintang kelapa doyong atau lintang banyak anggrem ni adalah musim kelima manggakala sebagai transition, iaitu dari musim hujan ke musim transition ke musim hujan, di mana daun muda sudah tumbuh dan mulai banyak tikus. Jadi kalau mereka nampak benda ni naik, maknanya kita dah harus siap-siap berperang dengan tikus di sawah-sawah, ya, kerana dia sudah banyak tikus sudah ini. Ini kalau pakai sistem kalender pertanian Jawa. Okey, baik. Jadi cerita tentang Antares ni pula, tadi kalau dari mitologi Greek, Antares ini adalah haiwan yang ditugaskan oleh Dewi Tanah ataupun Dewi Gaia, Dewi Bumi, yang untuk menghukum si Orion. Orion itu adalah pemburu yang dulu kalau saya ceritakan, dia adalah seorang yang handsome dan juga sangat cekap dalam berburu, dan juga memiliki badan yang luar biasa, sasa. Tetapi dia amat sombong. Oleh kerana itu Dewi Bumi kemudian tidak suka dan kemudian mengeluarkan kalajengking ni dari dalam tanah, dan akhirnya menggigitlah si Orion. Oleh kerana digigit oleh kalajengking yang ini, maka Orion pun mati, dan itu sebabnya kemudian dewa tertinggi mereka dalam mitologi Greek, dewa Zeus, meletakkan 2 oponen ni, satu dekat di satu langit tertentu dan satu lagi ni, dan tidak akan pernah bertemu. Jadi dia seolah-olah macam kejar-mengejar lah antara satu dengan lain. Jadi itulah cerita kalau kita mengikut mitologi Greek ataupun Yunani purba, kuno, macam itulah. Okey. Jadi apakah kita boleh percaya atau tidak, itu bergantung pada cerita ni. Seperti mana saya katakan dari awal, kita membentuk buruj itu dalam bentuk cerita supaya ia mudah diingat, dan ada moral story of that kind of constellation. Jadi ada satu pesan moral yang boleh kita sampaikan. Jadi tidak hanya cerita tentang pahlawan, tetapi ada cerita lain. Sebagai contoh, misalnya di sini mereka mengajarkan kita bahawa kita tak boleh sombong, bahawa ada orang yang lebih berkuasa, ada makhluk yang lebih berkuasa yang boleh turun untuk membunuh ataupun mengganggu kita. Okey, baik. Dan yang terakhir, saya rasa sudah ada namanya. Okey, last adalah buruj yang mungkin agak sedikit sukar untuk kita lihat, tapi dia memang juga antara favorite tempat saya mencerap dulu kalau buat research, ya. Kerana ianya banyak sekali kawasan di mana terletaknya global cluster, open cluster, dan ada salah satu global cluster yang amat terkenal, iaitu Omega Centauri. Dan kalau saya boleh berkongsi sedikit, bahawa Omega Centauri adalah image pertama yang kami pernah cerap ataupun pernah lakukan pengimejan ketika kita pertama kali punya CCD camera. Maka Omega Centauri adalah image yang pertama yang saya masih ingat sekali, pada waktu tahun 2003 kita dapat image tersebut. Dan itu bukanlah kerja yang mudah dengan teleskop 12 inci yang bergerak, ya. Dan alhamdulillah kita dapat, dan itulah menandakan kita dah ada keyakinan kita boleh dapat image-image yang lain, ya, dengan objek-objek yang lebih
banyak, oke, bintang-bintangnya, dan dia sangat banyak. Oke, bintang yang saya maksudkan adalah crux, ya. Crux nih warna kuning, kiri, kanan, dan bawah. Bagi setengah budaya, mereka hanya melihat 4 bintang ini saja. Tapi bagi setengah budaya yang lain, mereka melihat keseluruhan ini, termasuk yang sini, ya, termasuk yang sini, Alpha Centauri dan Beta Centauri, Proxima Centauri, dan kawan-kawan yang ada di sini. Jadi kita lihat di budaya manakah sebenarnya kita boleh melihatnya dengan lebih ini. Kalau kita lihat secara kita nampak bahwa dengan jelas bentuknya adalah bentuk layang-layang, bentuk gubuk. Ini dia, gubuk pencing itu apa? Nanti kita lihat. Ada bentuk salib, ya, dan kemudian ada buruj pari. Dulu saya ingat buruj pari itu yang sini, yang bentuk macam layang-layang nih. Tetapi setelah saya lakukan pembacaan lebih mendalam, ternyata buruj pari itu bukan yang sini, tapi ada satu lagi. Ada lagi yang lain, nanti kita lihat. Oke. Dan ia terlihat pada latitude positif 20 hingga negatif 90. Ini for sure negara-negara seperti Jepun tak boleh nampak kot. Jepun berapa latitude-nya, ataupun UK tak akan nampak sebab dia latitude-nya 20 saja maksimum. Selepas tu tak nampak. Tapi negara seperti Australia, of course dia akan dapat tengok. Brazil, Indonesia sebagian besar akan dapat nampak kerana dia berada di latitude hingga negatif 90. Okey. Oh ya, jangan lupa saya cakap-cakap ni, jangan lupa share kepada kawan-kawan ya tentang aktiviti ataupun program malam ni. Mudah-mudahan bermanfaat. Nanti kalau ditanya kenapa kita perlu lihat bintang, kerana bukan bintangnya itu saja yang penting, tapi macam mana kita mencari. Buruj itu juga sesuatu skill yang saya rasa diperlukan ya oleh banyak orang. Kalau seandainya kita tidak punya sistem GPS kita tidak berfungsi ya, saya yakin bahwa kita masih boleh menggunakan tanda-tanda alam ini untuk membantu kita melakukan aktiviti. Apalagi kalau seorang Islam mencari kiblat yang betul, itu adalah satu yang fardu ya. Kalau silap tolong betulkan saya. Jadi melihat ataupun mencari arah kiblat dengan betul itu adalah yang tepat, adalah ikhtiar yang perlu kita buat dengan sesungguhnya. Jadi dengan melihat buruj kita boleh melakukan ikhtiar tersebut ya. Kemudian seperti mana saya katakan tadi, crux ini memiliki 4 bintang yang berbentuk layang-layang, dan juga yang paling terang namanya I-Crux, kemudian ada G-Crux, dan juga dia mengitari titik selatan dan waktu yang terbaik untuk mencerapnya adalah pada musim kemarau ya, petunjuk arah selatan, dan ia adalah buruj yang terkecil. Jadi dari 88 buruj yang ada di dalam AU, Crux adalah buruj yang terkecil yang dimiliki. Jadi kita nampak di sini bentuknya betul-betul macam layang-layang ya. Yang paling terang itu A-Crux di bawah, ada G-Crux ya di sini, dan ada yang dua lagi B-Crux dan K-Crux. Ini adalah buruj ini mudah sebenarnya dilihat. Kalau kita ada peluang melihat ke arah selatan, kita akan mudah melihat ini sebenarnya. Tapi tadi dia bagus pada musim kemarau atau bulan Mei ya. Oke. Dan kenapa disebut sebagai layang-layang? Karena memang bentuknya seperti layang-layang ya, mudah untuk kita ingat bentuk layang-layang. Bagi negara-negara yang di Eropah, mereka menggambarkan seperti salib. Jadi ya sekali lagi bergantung pada negara, tempat, dan budaya. Buruj-buruj ini boleh saja memiliki sebuah cerita yang lain ya. Tetapi kalau kita lihat secara utuh, maka kita dapati sebenarnya bagi kawasan selatan, ikan pari itu bentuknya dari sini 1, 2, 3, 4 ke belakang sini ya. Jadi kalau kita nampak di sini, inilah ikan pari itu dari sini ke belakang sini. Jadi nampak macam layang dan ikan pari pun sama. Oke. Baik, bagaimana kita menentukan arah selatan? Adalah dengan menggabungkan dua bintang ya yang ada nih, yaitu bintang G-Crux dan A-Crux menjadi satu, dan tarik garisan kelurus ke bawah terus ya, maka kita akan jumpa di selatan. Seperti mana Polaris tadi, kalau kita berada di Polaris, kita akan nampak Polaris itu di atas,
dan bintang-bintang lain akan berputar mengelilinginya. Apabila kita berada di selatan, maka yang akan menjadi dominan adalah Burj ini. Maka Burj ini akan berputar mengelilingi seperti ini. Ya. Jadi kalau kita berada di New Zealand sebagai contoh, atau berada di selatan Australia, yang paling selatan tuh, so kita akan dapati Burj ini akan mengelilingi sebuah titik di sini. Tapi kita tidak seperti di Polaris ya. Kalau Polaris itu memang bintang tuh berada di tengah-tengah, semua tertumpu di situ untuk Ursa Major dan Ursa Minor. Tetapi untuk celestial pole untuk Burj Crux, Southern ataupun selatannya ini tidak ada satu bintang yang besar. Jadi hanya dibayangkan kira-kira seperti ini. Ya, jadi mereka akan mengelilingi di satu titik di mana selatan itu akan bertemu. Ya, baik. Dan seperti mana saya katakan tadi, inilah image globular cluster. Ini adalah sebuah globul yang sangat padat dengan bintang. Dan satu lagi kawasan yang masih berdekatan dengan Burj Crux ini adalah yang kita kenali sebagai Jewel Box Cluster. Saya ketika melihatnya pertama kali dengan teleskop ya, dengan eyepiece, saya rasa sangat teruja sebab bayangkan dalam satu eyepiece tuh kita boleh nampak satu kumpulan bintang yang berwarna-warni. Ada yang kuning, ada yang biru, ada yang agak hijau, ada yang putih dalam satu kawasan, dalam satu field of view. Itu adalah sebuah mungkin kita perlu sekali mendapat pengalaman itu yang dikatakan. Nah, kalau kita lihat dengan teleskop, Omega Centauri ini akan kelihatan seperti satu benda yang diffuse ya, ataupun kabur. Tetapi kalau kita gunakan kamera digital ataupun CCD, kita akan dapati kawasan itu penuh dengan bintang yang begitu banyak dan tak terkira. Jadi boleh dibayangkan begitu terujanya di langit selatan ini. Jadi sebelum saya berakhir nih, kenapa disebut bintang nih disebut juga sebagai gubuk penceng? So ini ada kaitannya dengan bacaan saya di dalam filosofi Jawa, di mana ada dua. Jadi ceritanya kalau menurut mitologi Greek, ini adalah suatu kawasan. Kalau Greek memang tidak ada kawasan. Dia mungkin dulu dia agak tinggi sebab precision tadi. Jadi boleh dilihat oleh kawasan utara sedikit. Tetapi kemudian lama-kelamaan dia tidak kelihatan lagi sebab dia sudah akibat precision kita sudah tak nampak lagi. Ia adalah satu sistem yang dinamakan sebagai Centaurus ya. Semua bentuk Centaurus itu kalau kita tahu adalah bentuk makhluk yang manusia yang berbadan kuda. Jadi bentuknya besar. Nah, itu adalah dalam mitologi yang di Greek ya. Tapi kalau mitologi Jawa pula, gubuk penceng itu artinya adalah rumah yang miring ya, rumah yang miring. Ini sebab apa? Sebab konon katanya dulu ketika membangun rumah nih, para pemuda itu selalu melihat anak gadis yang lalu, sehingga mereka punya concentration tidak lagi tertumpu dengan baik. Akhirnya rumah mereka itu rumah kecil ya, kalau kita bilang kalau di sana tuh gubuk tuh rumah kecil yang ada di tepi sawah biasanya. Jadi gubuk ini kemudian agak mereng sehingga kita sebut sebagai gubuk penceng, dan gadis tuh yang kita kenali sebagai Alpha Centauri, namanya Wulanjar ya, bintang Wulanjar. Kalau silap saya itu boleh dirujuk lagi. Jadi nama dia adalah disebabkan Alpha Centauri lah gubuk tuh jadi penceng ataupun gubuk tuh jadi mereng. Itulah cerita di mitologi Nusantara nih ya, kita boleh lihat berbagai-bagai. Jadi ini adalah 4 burj yang saya kira boleh dijadikan sebagai rujukan bagi kita untuk mengetahui arah di setiap penjuru langit. Jadikan sebagai azam, seperti mana saya katakan dari awal,
tahun nih sekurang-kurangnya saya kena tahu satu buruj, ya, karena dengan satu buruj kita boleh tahu buruj-buruj yang lain. Dan tidak salah juga mengetahui buruj ini, karena dengan mengetahui buruj ini kita akan lebih pertama tentu kita akan melihat bintang lebih banyak, dan bintang lebih banyak di langit itu adalah salah satu tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala, ya, ciptaannya yang sangat luar biasa yang perlu kita hargai. Dan sekali lagi bahwa kita boleh melakukan pencerapan apabila kita berada di kawasan yang tidak ataupun kurang pencemaran cahaya, sehingga kita boleh melihat bintang lebih banyak. Jadi mungkin ini boleh dijadikan sebagai azam yang bagus ataupun baik, dan kita boleh bersama-sama dengan anak-anak, dengan keluarga kita untuk mengenal pasti buruj-buruj yang ada di setiap penjuru langit. Ya, kalau di barat dan di timur kita ada buruj Orion, ya, dan setelah itu yang ada di sebagian utara kita ada Polaris. Kalau di bagian selatan kita ada Crux, ya, dan ataupun Salib Selatan ataupun Bubuk Pencing tadi. Dan di bagian tenggara, ya, kita boleh melihat buruj Scorpius ataupun kalajengking. Mereka keempat buruj ini mungkin tidak dapat dilihat sekaligus pada satu malam. Seperti mana contoh tadi, kalau Orion muncul, Scorpius akan hilang. Scorpius muncul, Orion akan terbit. Polaris untuk orang yang di utara, insya Allah kita boleh nampak. Kalau tidak ada awan, ya, kita boleh nampak di sebelah utara. Tapi kalau kita berada di selatan ataupun di mungkin daerah Johor sedikit, ya, mungkin kita masih boleh nampak lagi lah buruj Crux. Dan kita tak perlu semua arah untuk melihat buruj ini, karena kita hanya perlu tahu satu. Selebihnya kita melakukan yang seperti mana saya katakan tadi, kita perlu tahu arah-arah yang lain daripada mata angin ataupun azimut yang lain, ya. Ada utara lawan di selatan, barat lawannya timur, dan lain sebagainya. Ini berlaku pada malam hari, ya. Kalau malam hari, kalau siang kita menggunakan petunjuk arah daripada matahari, dan itu kaedahnya lain lagi, ya. Mungkin tidak disampaikan dalam sesi pada malam ini. Kita tunggu sesi-sesi berikutnya. Oke. Sekarang sudah pukul 10. Kita tengok kat sini ada siapa-siapa yang beri komen. Selamat. Terima kasih karena memberi komen, ya. Banyak yang excited kalau manusia pergi ke Marih, orang Islam pergi ke Marih, agak-agak apa yang perlu disiapkan agaknya. So ada yang kata ni apa ni? Ada tentukan arah kiblat bawa ke sana. Okey. Okey, saudara M Arif mengatakan waktu solat, kalau ISS ikut waktu solat tempat pelancaran, arah kiblat arah mana-mana. Ya, betul, kalau di ISS, ya, sekarang ini kita punya cabaran baru, kita nak berada di planet Marih. Itu juga sebuah apa ya? Itu kemajuan yang mungkin dalam masa terdekat, ya, mungkin kurang dari 50 tahun, saya yakin insya-Allah manusia sudah sampai ke planet Marih, karena untuk pergi ke sana tidak perlu bertahun-tahun, ya. Kita cuma untuk perginya, tapi persediaannya tentu makan masa yang lama. Okey, baik. Ada lagi, terima kasih. Ni peminat setia ni siapa? Baik. Okey, terima kasih kerana mengikuti fanpage ini, Bicara Santai Malam. Okey, kalau saya cuba untuk dapatkan satu lagi ini. Kalau saya boleh share, ini saya tak pandai, ini biasa Syahrin yang pandai lah buat ni. So, malam ini, kalau kita bertuah, langit cantik, kita masih boleh melihat buruj-buruj yang sebagai contoh kita katakan tadi, kita masih melihat buruj Orion di atas, ya. Nampak tak? Ya, okey, ini
kalau subjek ni biasa Encik Syahrin yang akan mengajar. Ni saya gunakan ilmu sikit dari dia. Jadi malam ni insyaAllah pada jam 10 ni kita masih lagi belum mampu untuk insyaAllah melihat Buruj Orion di sini. Ya, nampak dia berada di atas ni. Dan dia tapi karena sudah melalui zenith, dia sudah agak dia sudah melepasi zenith, berarti dia agak menuju terbenam. Ya, dan kita lihat di dalam ini kita ada banyak bintang. Tetapi yang menariknya adalah mana ni? Ada bulan, dan bulan kalau kita nampak bulan maka tak jauh dari bulan kita akan nampak satu planet yang menjadi pujaan seminggu dua ni, iaitu planet Marikh, ya. Jadi kalau anda keluar selepas je sesi ini, maka dan cuaca baik, tidak berawan dan tidak tidak jauh untuk keluar dari rumah, kerana di depan rumah mungkin, kalau yang rumahnya depannya adalah halaman, bolehlah dicerap planet Marikh ini secara visual, ya. Kalau kita nak tahu macam mana bentuknya, kena pergi ke membeli teleskop atau guna binokular, ya. Kita lihat di sini Marikh, dan ia tak jauh dari bulan, dan tak silap saya ini adalah plates yang menjadi cerita kita minggu lepas. Kalau kita lihat ada 3. Wow, kalau langit malam hari ini cukup indah, kita dan kurang awan di tengah kepala kita ni, selain daripada Orion yang masih tinggi, yang masih menuju ke ni, kita akan melihat bulan dan juga plates, ya. Jadi ada 3 objek ni berdekatan. Jadi usahakan untuk kalau langit cerah dan tidak ada awan untuk melihat, ya. Tetapi kalau bulan berada di sini, mungkin agak sukar sikit melihat plates ini, bintang Jula-Juli ini, kerana keamatan bulan ni cahayanya terlalu tinggi, mungkin boleh mengganggu magnitude bintang yang ada di sini, ya. Jula-Juli bintang 7 yang saya katakan tadi sebagai ya, keluar warnanya. Wow. Jadi di sini ada banyak bintang bagi kita yang di kawasan yang menggunakannya sebagai petunjuk di laut ini. Dulu orang-orang dulu menggunakan plates ini sebagai penguji, ya, mata seorang pelaut. Okey. Jadi itu insya-Allah malam ni, okey, kita nampak. Jadi jangan bayangkan malam ni ada nampak garis-garis, ada nampak haiwan-haiwan ni, nanti semuanya pun tidak tidak ada, ya. Jadi saya hilangkan dulu gambar ni. Yang berlaku malam ni adalah seolah-olah seperti ini. Jadi boleh dilihat, kalau memang belum ada software yang ini, boleh install beberapa aplikasi yang telah saya cadangkan tadi. Karena saya guna, tentunya ada Sky Safari dan juga Heaven Above, ya. Kita boleh gunakan, tetapi ya, kita mesti tahu dulu di mana lokasi kita dan koordinat kita berada. Okey, ini adalah insyaAllah malam ni, dan semuanya akan menuju ke barat kerana sudah masanya mereka balik kampung. Okey. Okey, baik. Alright. Okey, saya masuk sini balik. Okey, jadi mungkin itu saja kita punya bicara santai pada malam ini. Terima kasih kerana sudi untuk menemani kami dalam masa sejam ini di minggu yang ketiga, di hari Jumaat yang berkah ini, insyaAllah. Dan sekiranya ada apa-apa maklumat tambahan yang mungkin kami lupa ataupun yang perlu disampaikan, boleh di-share melalui ruangan komen, ya. Dan juga tetap mengikuti fanpage Bahagian Falak dan Sumber Maklumat Jabatan Mufti Kerajaan Negeri Sembilan, kerana setiap hari pukul 9 malam fanpage ini menyediakan banyak sekali maklumat-maklumat berkenaan dengan falak dan juga yang berkaitan dengannya, sehingga kita boleh menambah pengetahuan dan ilmu yang boleh digunakan, ya, untuk kehidupan kita, insyaAllah.
Dan saya pikir itu kalau tidak ada lagi, saya ucapkan terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan. InsyaAllah ada masa pertemuan kita akan bertemu lagi. Dan sekiranya ada komen, bolehlah di drop, baik itu melalui page ini ataupun masuk ke messenger pribadi saya. Oke, terima kasih atas segala masa yang diberikan. Terima kasih kepada para viewers yang aktif membuat komen di sini. Ya, terima kasih semua. InsyaAllah kita akan bertemu lagi pada pertemuan yang lain. Demikian dari saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Jaga kesehatan diri dan juga tetap mengamalkan KSOP sebaik-baiknya, insyaAllah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.